Hinkho damna, phat pha le phat hoi eipeu Pathen ahi jeh in, masapen in hatchungnung Pathen thangvahna ipeh uvin. Bible chang mun khat isim nge. Pakai chu ahenga taote koma anai jingin, atahtah a taote henga anai jinge. Pathen henga tao jing ding le atahtah a Pathen dei banga tao doh thei dingin Pathen ichan cheh uva chunga avel in phatthei boh peh uvin tin, bonchauvin Pathen henga kipa thu ana sei utin, eima cheh ana kilhan utin, igamsung jouseu tuni chan geiya Pathen in avantil a hatpen eingahsah uva, inam sepai ho jouse jong tuni chan a ven a um ti, igam u aven jeh jong kipa thu sei utin, tuni hi kibukim lou hon thase a Saturday amasapen Pathen henga taokhomna ana man jing u, tuchung gal sung bou hilou, sotna pat ana pat u taona ahitan, tuni hiche chu iman khom diu ahin, chujal in Pathen ana thangvah utin, Pathen koma kipa thu ana sei utin, Pastor Letmang in taochaina eineipeh uvin, tuni thei dan chun Pathen henga kipa thu seina ana mang ute. Ngailutna sangpen a, ei ngailu pen u, van le lei asunga thil jouse semtu le asunga thil jouse chunga thunei vaihom Pathen. Tuni khon Hepa, mi tampi a dingin insunga thina kikhenna, tahna mi tampin tu intin, hijongle tuni chana nangma tahsante kahina banva, nathupeh, na-ote kajah uva katahsan uva, hilai muna hin maicham nei hi, hung jing un tia, nei thupeh bang uva tuni jong hiche program te hi mang thei ta dinga nahin puikhom tah jing jong nakoma kipa thu kasei nalai u ahi. Pa, nu te le u Lhagao Theng kalah uva nangma hung um jingin lang. Laiya hung cheng cheng tuni program kachai tokah un, damlou veisetna, in langa kona boina lungkhamna oja lua, kipah tah a nangma neihousah uva, nang koma taokhomna kanei ho hi, abul a pat a achai chan geiya, nangma panpina a jona kanei theina diuvin, napanpi ngaichan, chonsetna kaum laitah uva eihung lhatdoh u, ka Pakai Jesu mina nakoma kathum ahi. Amen. Phat ban cha lou tin. Aban le taokhomna khatvei toh iman diu cheu phat a chun tibukim lou hon, amahon program eilamkai diu ahitan. Tuin Nu Thethem in phat chomcha kaman nom e ti. Ama GMFDI member khat ahin, Evangelist Mangboi loinu ahin. Ama phat mang dingin phat kahin pe. Christa jal a lhatdam kachan khompi, Christa mina insung mite jouse, Pathen in hitabang phat hoi phat pha eipeh jeh uvin, amasapen in Pathen kathangvah in, mi hijat ikikhop khom thei jeh uvin naboncha chung uva Pakai min in salam kahin pe uve. Kakipah lheh jengin, tunia kei kahung din lona hi, hile thil dang jeh ahipon, Pathen kom le Pathen angsung le mipi angsunga kipa thu sei dinga hung ding kahin, kahin sei nom pen chu hi ahile, kei hi mihem a dinga hi mi veiset a kiti le, kajinei masanga chun dammo ho hi kana ha het poi ti deh ahi jengin, kaloi hon jong nang hi sun le jan ahilou le, chol ti ahilou le, mun tina nava jongle kadammo e nati ji poi e, atin, ji kahin nei a pat na hin kei hi kaveiseh in, ningkum June a chun kadammona hi ahung san phat chun Delhi a kache in, Delhi a kakijen in, ahile, chua chun gam asat behseh jeh chun AC noi ngen a akium um chu, kadam in kahung potdoh in ahile, kahung lhun lhun a chu kakhu in, kei chun nikhat nini kikhu hen lang hile, kidam tante, Delhi asat behseh jeh a climate kikhel a, kakhu hinte katin. Hiti chun ningkum June a pat na kakhu chu tuchan a hi kakhu jingin. Ahile, chulai committee ho toh khompi ho jong alungdong soh kei in. Churachandpur sung jong chena lou kanei behseh tapon. Doctor jong hi mi seina jouse a kalhai jin, kakivetsah jin. Kadam deh lou phat na chun, kum masa June ti ding ni, kum khat June ahung hi kit chan a kum khat hi kahung khu tan. Kum khat lhung kei kakhut phat na chun, kei jong kati ahung ja tan, hiche hi kathipi teitei ti khat tou jong hitante katin. Ahi chua hin kei jong June ahung lhin kit na chu, tukum June chu kum khat ahung lhin na hitan. Kum khat lhung kei kikhu kiti chu, hiche hi Churachandpur sung la kachon chai tan katin, Guwahati kajon kit tan, ningkum June langa chun nanghon jong neina taopeh uve ti kahe in, nachung cheh uva kipa thu kasei kit in ahi. Guwahati a kaha khut behseh phat chun Guwahati kache kit in, check up seh seh a jong chu 40, 50 lang hi kachai in. Achaina pen a chu kalol a hi hiu asutlut diu. Hiche chu test achaina ahitai atiuvin. Test chu mi sei jouse chu kabol chai, kalol a hiu asut ding ni uva hi kakicha val in, kibol da jing tange kati in, kapi le kapu koma chu bol taponge, kile jing tange kati in. Ahile, imacha tiponte, ati in, chua chu kei jong in langa kihung kit jongle, ingai ngai a kina, inatna chu ikihetdoh le apha e kati kit in, pute ho thunit lelna a chu kalol a hi hiu asun kit uvin. Ahi chua jong chu normal hi kit in. Kanatna ho hi ajeh kihelou ahitan. Hichea chun kei hi test jouse bol jouse kichai tan, hung doh tange ti chu kagel ahin, kidam deh lou ahin. Hiche Guwahati a chu lhani deh lang hi kaum in, chu sunga chu kakhutna hi lou kaneh ahin, kaum sunga chu kalhun patna patna chu kaneh ahin. Ahile chua hin gal le tol khoh toh ikhut seh seh ahilou jeh chun, ka oi lang jong boi ahi jeh chun, hichea chun che a kiche ngal ngal ahi jeh chun, ikhut lang pa chu la aphat talou ahi ahile, operation kibol doh tante, idammo na khat chu idam da talou jongle khat beh kijen dam hen, che hah hah a kiche e kati in, hichea chun Guwahati a chun operation kahung kibol kit in, chua kahung doh tan. Ahile, ken chua kagel chu, kahung lhun a pat a kagel chu, tua hi Pathen mina kadam ding ahi ti chu kei kakitepna ahitai. Leiset a dinga doctor mun khat seh hilou a hin Guwahati a chu doctor them cheh mun thum lang nga eipui u ahin. Leiset a aching athem doctor hon jong ama toh jou talou, kei hi la, apam langa um ho chun nahet ji lou diu hin, chulai insunga um ho hin, mi jouse hin nahet, kadammo hin nahet soh kei diu ahin na. Eikhohsah tahtah a um in chulai, henu jong hin lou eipeh in. Ahi chu, kei hi la kadam dih dih talou ding ahin, Pathen in vang damsah lel aneipoi ti hi kei kingah lhahna ahitai. Hichea chun kei jong Pathen koma katao jin, ahile, hichea apehpeh na thuphon um nilhah in, tua dam jong tampi na um tauve, atin atahsan jouse tina ahin na. Atahsan jouse chu nadam dingu, idam dingu ahin. Hichea chun, ipi ham kakhut lang chu phalouvin, kei jan teng jongle kipa thu chomcha khat jong kana sei tan na. Jan jongle kakeng ho hi kho het ji lou, kakisot tokah a chu ka imut lhah ji lou ahin. Hiche a chun kathajung nat ho chu ahung dam in, kipa thu chu kana sei in, kakhut vang chu tang lou lai ahin. Hichan kajipa in, iti dan a mi hijat jat dam a, kei chun amasapen a hi nang nahung dam ding hitam, kati ahin, iti dan a nadam lou ham atin. Langkhat na chu igel le, jachat jong um thim hi chu. Pathen chu katahsan lou tabang a khu in sei thim hita chu. Mi jouse mi kipa thu sei a, mi kiteh tho jing a, iti dan a nang sun jong jan jong hita hi nakhut na dam lou a hi na um ham, ken la nang chu dam masapen da kakoi in eiti. Kei jong chun sei ding kahe in, apehpeh na dam jong um intin, ol tah a dam jong um intin, kum lhun lang le dam jong um ding ahi, katin. Chu ol tah a kahung dam thotho ding ahi katin. Hiti chun kadonbut in. Ahile, hichea hin December lha sunga jong chun Delhi langa eisol, eisol jing. Kei hin kadam thotho ding ahi, kache lou ding ahi katin. kachanga eisol lou jeh chun pute khat jong hi asei kit in, Delhi langa hi eisol, eisol jeng ken. Ipi sei jongle chun hiche kanatna pa hi doctor kajot talou ding ahi. Hospital jong kajot talou ding, doctor jong kajot talou ding. Pathen mina kadam ding ahi ti chu kei kakingah lhahna ahin. Hiche hin, hapta masa geiya chu Delhi a da eisol hin kanom pon. Ahile, hiche hin, nikhat hi Evangelist Helun jinu hin eihung sudoh in, ati ajah in, kakhu toh chet teng le hin, khatvei vei le khu kamu ji lou, kaluchang lang hi atoh kha ji hin. Achu, khatvei vei jong le hin katuntun uva hi, achup lou le kahai tan dih dih na jong um kit ji ahin. Khut chu, amel se le va te tao te kakhut ahi jeh chun, aman jong, kada sasa a chun, lou eilah peh in chuvang chu kaneh ham, kaneh lou ham kahe hin. Hiche hin kei kahung kigel tan. O, kei hin lou jong ne lou ding, Pathen mina kadam ding ti chu, hiti chan chu kahin tho ahin. Ahile kei jong lou hi kaneh thotho ding le, keima tah in kichoh ing kating, kaneh a le lou chang khat jong chu Pathen in phatthei aboh le kei a da damna hi ding ahi katin. Hiche chun pharmacy khat hin kaga lut in,